Namrata NTP ahok akang sai longwek nangji pura United Women Forum of Karbi Anglong. Song pen Nogao arong Sopia long so dak pen kache song kapadopong. Karlitang Namrata NTP apran kidam jaya puthak klar dak pen ahok akang sai longwek nangji pura United Women Forum of Karbi Anglong. East West Karbi Anglong chelang pet pen Nogao arong Sopia long. Kache song parom damplup anpin. Ini jakhong acik lo ni pai engkora pli temanarni ata por pai cap apor malampen United Women Forum of Karbi Anglong asong pen cepatir pi ponsi Karlitang Namrata NTP apran kiram jaya putha klardak pen ahok akang sai longwek nangji pura Nogao arong Sopia long kapdogawe bang pharo hini sosia armu chejeng ponsi Nogao Deputy Commissioner Bebasis Sharma aphan pinpur alo mate memorandum pajirpon an parta klardak alam the kachini ja aphan pura Nogao Sadar Police Station along ta Humri Damsi Superintendent of Police Suprotip Borua Phanta Chitong ta Ilitum kaching hon Thenta ghat along Pido Thenta ingtierong Asu Amikar Povon ingti Asopi Nomrota ingti pialangli Nogao along an Koson pen kopupen Ajoine lone Ladak nangkele rokpen Ladak Kido ahiyatum ilitum aso angjir aso kaching honai asu aphan nang kachinek pipen nang kapathi pilot ajoine si alang litum aphan ladak nilitum kachi song ke bang pike elaso so aphan kachinek kepat pen kepathi labangso amuni da phan neblong lok pusipu wai phise tame halaso muni ke apai ki poteng lipongte lake kalinangi pusikipu akapregi pusikipu lasi laso muni sitame kalinon kalang non alang litum kalang pusi beng cholopor la phan setame phasi pinangji la pen lan chot kali elitum aphan atok ano ekdam tiruk etpen si elitum aphan la bangso kepathia monit nangri pinangji pusi elitum la dakewang la pen ke hala pinki das alang li kosan si apuria latum ahemat asoratum kosan si alang li kitiar pum kachicini neder loma ilitum arloso ilitum asoraso ilitum ano auso Namrata NTP ke Karbi Arnanta alang li chithon Karbi Alexia lang kachi le Arnanta hiki Arnansi kachithon la song ke mapa ka jati da chithona bang avepu alang li tum aphuatar lok avema alang li tum aso asu aveloma alang tum chinghon heloma alang tum hom along ilitum dodun kok pura Karbi aso phanang chinek pusi pilitum pudampo lasi Karbi aso phanang chinek onglo batai sitame ilitum aphanang ka chinek ladak Nogao long ki bang pen ilitum aphan o somara phan ki jui ke theglong anata college sang ki donanta ke pathi la son pulote komalo ka chichak unpo lasi ilitum nang ke chichak nang lelo ilitum Karbi Anglong arat do anta hada Karbi Anglong long ke dodun ajat akhe atum sitame ke chasang long wang noi pusila so hong klampen ilitum choning rilo lasi jo non ilitum aphan ilitum so angjir non pini polo pina komada so angjir tong ke phopode komara so su tong ke phopode lasi thurpak pen Karbi Anglong arat do an ka chasang long nang du noi labang so phan ke pathi bega bang aphan nang ke parina patar lipi ji aphan lapen ke labang so phan ke pathi beg a dead body kalang lo pusitame ilitum non pura che thek donong lelang amahang tana paklang thek the akeng tana paklang thek the ri tana paklang thek the mi sinang plong pidut la ke alang litum police prokhakon phasine le ke puji alang litum ke lang don thek the alang litum ke chari thek the porlo pusine lihin per ke pudamji la se alang litum lang paminang ji porlo dead body le somjai don se talang litum lang don paminang ji porlo ako hala pinki das aporia la tumta kopi apa silang pami medet penalang litum me plong durloma la ke nilitum ahin pen pudam un alang litum kopi ne chal ke kuri kopi ne alang litum planning ke kuri sinang apa thipi pusalang litum phan litum pudam ji la si pinki das aporia la phan satame prabjin pen enne pingnang nangji pusini litum ahin pen ke hang taramiglo la sini yelang litum aphan police prokhakon Nogao police prokhakon aphan ka choning rija bang ke la hello je prabjin pen pinki das aporia la phan tan ne pingnang ra alang litum phan arju pame alang litum aphan hudi pame nang po la pen ke chok je aphan ke prabjin pen hasi pinang po phasi pinang po adai enang po la pen nilitum asongjir aphan nanga pathi pia pot nilitum aphan asu phana pathi pia farman se tame nilitum aphan kopi manang ke pinang jina pa jona ya na chipi pinang po pusi sodak pen nilitum hang taram lo la sikar biang lo ngara do anang litum tanang che song du noi pini chot kali pini nilitum so United Women Forum of Karbi Anglong East and West ahin pen pini da ka che song pa dolo seta pina penabdik
mate la so phan la nomrata ingtipi phan adai nang NPP tike ilitum un an che song nai lang Karbiang long bon ta pinang lang hang nang lang Assam bon tho ta hang nang lang Bharat bon tho se ta hang nang lang la penke ilituma chief minister kaching hon chief minister phan sita me ladak ahong chatai pen choning rilo chief minister sar sita me prabjin pen CBI sita me nang hang pinang po CBI sita me nang hang pipen ilituma phanang pari nang patarli pinang po labangso anomrata ing tipiki thia farman nilitum la pa na ke helo pen dang nang kachi song kopia thelo nilitum karbia su soarlo phan nang kachinek monon phi alang litum pa pheri lo nang alang litum monon phi pachokla mai henang pusini litum ladak pini setame kachi song aphan banglo lasi ang so se ne litum chi song ji la sokeri ke tar lip nang ri pi pa me nang tar le pi pa me nang litum monon phi pachokla mai henang pusini litum ladak pini setame kachi song aphan banglo lasi ang so se ne litum chi song ji la sokeri ke tar lip nang ri pi pa me nang tar le pi pa me ke pathia phanang phasinang pi petik pinki dasa poriala phan hut pus nang NPP tik ang bongke alang litum hanta nitum FIR si ke pinang po alang litum phanta jail lockup si ke beng nang po alang litum hanta phasi si pinang po alang litum so asu chi chini ne pen banga so phanang plong pidut alang litum phanta ko anone ilitum non langding majok ta langding police prokakhon ta langding kopia potlo alang litum pisi alang litum phan hanga hedalo pini nilitum angji parama chini loke hang nang po ladang nilitum long jawab nang pinang po ke alang li nilitum phan lam nang chithano nang po ke ko son si chipachi lotma ko son si alang litum ke chilot pen ta ako nang reng thuer ra so pipingki da sang karjab lun loma la hay lama bang nilitum phan nang chithana ya podlo non pinyani nilitum ke karbia soga vedadlo Karbia suga vedadlo nomrata ing tipi phagane litum ke pabirda lo vedadlo alang litum ajoi nelo nogao police ke tangnak nogao police prokakhona tum ki chok che podlo pusine litum ladak hang taramlo lasi police prokakhona phansita me sodak pen litum pin remlo je koson sinang litum la nomrata ing tipia dead body ma pinki das ab dead body ma pu lang pa me pin pele ko sansi ke samjai dunra nalitum me paplong long dut loma nilitum ning duklo nalitum phan pin rem lo la si prabjin pe nilitum phan labang so nomrata ing tipia dead body tanang van pinoy a photo tanang paklang noy alang postmortem report tanang pinoy adona poriala raba pe amu a ik abong atuma ate po atuma phan a ongani a pinua punua atuma phan prabjin pen labang so a report amo khanang pinon nang than pa menon lasi nelitum kiju si gachoning riji bang kela hello pinki dasa poriala phan tame nep ingnang sirak noy nogawa police prokakhona tum kopia po nalitum kang Rilo lasi nilina itu mapan sodak pen choning rilo lasi noga police prokakhona moi kobo bisari su apuna loke dead body to bhal koi nesai pelai kene ke jolabo parile he to ami dukhito ami bahut dukhito apuna loke kene koi jolabo parie apuna loke bhal koi sabo lagisile dead body kyo sa bhal kai nesai pelai apuna loke jolai dile he karone amak etu usit toronto lage amak hunkale amak usit toronto lagibo he apuna lokok ami police prokakhonok kobo bisarisu amar karbi swali bila karbi mohila bila ki nogad ahibo nuare niki karbi swali buari bila ka yat ki phuribole ahibo nuare niki ami yat ki porhibole ahibo nuare niki ami yat ki bazar koribole ahibo nuare niki ji bila swali ahibo murder koribo ji bila buari ahibo rape koribo murder koribo eto kiba কথা হল নেকি আপোনালোকে কি মনুষ্য বুলি নাই নেকি আপোনালোকৰ কিবা জ্ঞান নাই নেকি আপোনালোকে হেবিলাক চাব লাগিছিলে হেয়া মানে পুলিচ প্ৰশাসনক ক'ব বিচাৰিছো আপোনালোকে অতি সোনকালে উচিত তদন্ত দিয়ক আজি যেটো উচিত আপোনালোকে তদন্ত কৰিব গৈছিলে বুলি কৈছে সেই তদন্তটো আমি অসন্তুষ্ট বুলি আমি দেখুৱাইছো আমি অসন্তুষ্ট এনেকুৱা তদন্ত আমাক নালাগে আমাক CBI লাগে CBI তদন্ত লাগে অতি সোনকালে মুখ্যমন্ত্ৰী ডাঙৰীয়াকো আমি ইয়াৰ পৰা জনাইছো আমাক অতি সোনকালে CBI তদন্ত লাগিব যেতিয়ালৈকে আমাক CBI তদন্ত নিদিয়ে তেতিয়ালৈকে আমি কাৰ্যসূচী লৈ থাকিম আমি অন্যথা কাৰ্বি আংলং নহয় অসম নহয় ভাৰত বন্ধও আমি আহ্বান জনাবলৈ বাধ্য হ'ব DC fan memorandum PG
lapen DC pen DC through Chief Minister aphan Himanta Biswa Sarma ake hai aphan memorandum ta nilitum pipa jirji la senon setame nilitum DC pani hong pronglo DC aphan moheta nilitum chingkielo ami thang se nilibangji pu la senon ing hong dinglo la wangma wangbe mala sikelang lo nilitum wangbe pulote nilitum na slogan hang po majoklan tarju jelo memorandum no kopi sike to dono ni pathek man thani ne to pathek pe memorandum no ke toke la so ki thiapot prabjin pen nilituma phan nang kiba nang bisar pinang po prabjin pen nang todonto pinang po usit hasti pinang po la ke pathibe ga bang ahok lo pulotang te la phan phasi pinon pia por lo kapalo non AC pachi duare lo pen pachi duare lo alang phan people la pachi thede ahok per pulote alang tum norma phasi pinang po ke la pen ke pinki das aporial ta kopia por la pinyon alang litum ladak bang si alang linang chethano nang poke nilitum ki chok che dolo people alang li chethan thedelo la hai amo khasi nilitum memorandum along toklo la si prabjin pen nomrata ing TP aphan kepa thivek amonit nilitum aphan todonto nang pivek nang po usit todonto nitum ki hanglo la pen ke nilitum ladak usit todonto nang pipetike nilitum ladak kachesong ing tonte la so phansi nilitum dagbanglo la pen memorandum sitame Chief Minister Sara Phansita Prabjin pen CBI sitame todonto nang ipusi nilitum memorandum tame DC Sara Phan joma po DC Sara bang ilitum Chief Minister Phan nang PP po pusi alang lilam chak nang chipidun lupang News Desk report Northeast Karbi Live